Denggem mandungo bakit ko day ti mandar kutain ka agdigos ket rumabiin. Nagpupuni-punan kat kinasadot kinadugyot kapayod mo ay nainggit ang do. Sagan na am kadti rabii asumang bay ka ipapastat ililiw tapuma. Tauray nuwag patpat nagay ket man subasta na bangluka. Nusyak tuti umapros di kan tubig biglaen to'y imagdimon to iwalwalin. Hitet ko ti amin tuwa kayat mo ipaay ko ag-enjoy kalaen. Uray sinuti agdepa uray sinuti kumontra arami dek kayat kuken ka. Uray pakatayak ay batukek nulaket di agdigos ka. O bakit agdigos kan tatapno na banglukan. Tani kabit agur uray tano na anggod ka talawan ka. O kabit nagimaskan nga agluto iti ikan. Tay tilapyam apigaran ay nagbanglo kabit tirain ta. Denggem mandungo bakit ko day ti mandar kutain ka agdigos ket rumabiin. Nagpupuni-punan kat kinasadot kinadugyot kapayod mo ay nainggit ang do. Sagan na am kadti rabii asumang bayta ipapastat ililiw tapuma. Tauray nuwag patpat nagay ket man subasta na bangluka. Nusyak tuti umapros di kan tubig biglaen to'y imakdimon to iwalwalin. Itet ko ti amin tuwa kayat mo ipaay ko ag-enjoy kalaen. Uray sinuti agdepa uray sinuti kumontra arami dek kayat kuken ka. Uray pakatayak ay batukek nulaket di agdigos ka. O bakit agdigos kan tatapno na banglukan. Tani kabit agur uray tano na anggod ka talawan ka. O kabit nagimaskan nga agluto iti ikan. Tay tilapyam apigaran ay nagbanglo kabit tirain ta. O bakit agdigos kan tatapno na banglukan. Tani kabit agur uray tano na anggod ka talawan ka.